كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Умдатул Ахькам тӀера Китабу Сиям дуьйцуш схьадогӀуш дара. عن عائشة رضي الله عنها, Ӏаишатах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. Бусулба стаг велча, цунна тӀехь мархаш а долуш, цуьнан велис тӀекхобийла цунна меттана, и цунна дисина мархаш. وأخرجه أبو داود وقال هذا في النذر خاصة. ТӀаккха хӀара Абу Дауда дийцина ду. Оцу далийна хьадис ду хӀара. Абу Дауда аьлла, иза къаьстина нузар динчу меттехь ду аьлла. Ай нузар хӀун бохург ду, масалан, аса чӀагӀо йо, масалан, аса чӀагӀо йо, кхо ди маьждиг чохь ара а ца волуш даккха аьлла, цо чӀагӀо йича иза нузар лоруш ду. ТӀаккха иза даккха дийзаш цунна важиб хуьлуш тӀедуьйш ду иза. Цо АллахӀе царна чӀагӀо йина, Делан дуьхьа ша кхо ди маьждиг чу ара а ца волуш доккхур ду аьлла. Я иштта кхидолуш, иштта АллахӀица чӀагӀо йина цо и хӀума дича. Оккхахь дерг боху хӀокху хьадисехь лууш дерг. ТӀаккха хӀокху хьадисехь лууш дерг иза нузар дина мархаш ду аьлла Абу Дауда. وهو قول أحمد بن حنبل. Ахьмад бин Хьанбаласа иштта цигахь дуьйцуш дерш кхузахь АллахӀана чӀагӀо йина дина долу хӀума ду кхузахь мархаш аьлла. Иштта Ахьмад Хьанбаласа аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисана маьӀна дӀадоссича, تخبر عائشة رضي الله عنها عن النبي أنه أمر ولي من مات في ذمته صوم مفروض من نذر أو كفارة أو قضاء رمضان بأن يصوم عنه. ТӀаккха Ӏаишата дуьйцу, Делан Элчано омра динера, стаг велча, шена тӀехь мархаш а долуш, хуьлийла и ша нузар дина я каффарат дина, я каффаратан кхобуш долу мархаш, я Рамаданах буха дисина мархаш хуьлийла и ша, иза шена тӀехь долуш стаг велча, бусулба стаг, цуьнан велис тӀекхобийла аьлла, Делан Элчано омра дина боху Ӏаишата кху хьадисехь. لأنه دين عليه, хӀунда аьлча и мархаш цунна декхар долуш тӀехь дисина ду уьш. وقريبه أولى الناس بقضائه عنه, тӀаккха цунна уллера верг иза тӀех хьакъ ву-кх, цунна иштта тӀекхаба. لأنه إحسان إليه وبر وصلة, хӀунда аьлча цо иштта тӀекхаба, хӀунда аьлча и стага цуьнца дика хилар агӀора, цуьнца гергарло хилар агӀора, массо а агӀора, и цунна уллера верг гӀолехь волун дела кхечу нахела. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайна гучудолуш дерг хӀун ду аьлча, أمر القريب بقضاء صوم الواجب على قريبه إذا مات قبل فعله، وإذا لم يصم القريب عن الميت فإنه يطعم عنه من تركته لكل يوم مسكين. Масалан, бусулба стаг велла, шена тӀехь мархи батт чуьра важиб долуш мархаш хуьлийла уьш, я нузар дина марха хуьлийла иза, я кхиниг хуьлийла и каффаратан кхобуш. Шена тӀехь кхаба важиб долуш мархаш тӀе буха а дуьсуш, стаг велча, цуьнан велис, цуьнан велига, цуьнан уллера волу, цуьнан гергара стагага дина омра ду-кх Делан Элчано, иштта цо тӀекхобийла аьлла. Нагахь санна цунна гергарчу стага тӀекхобуш уьш дацахь, оцу стеган бух дисина даьхни далахь, цу стеган бух дисина даьхни далахь, оцу даьхнинах хӀора марххан дуьхьала цхьа миска стаг вузавойла-кх цо. ХӀора марххан дуьхьала цхьа миска стаг вузавойла-кх цо. فإن لم يكن له تركة وتبرع أحد بإطعام عنه أجزأ. Масалан, цу стеган уллера гергара волу стага цунна иштта тӀекхобуш дац, я цу стеган бух дисина даьхни дац, иштта тӀекхаба, цунна дуьхьал дӀадала, масалан, цо ца кхаьбна долу мархашна дуьхьал хӀора миска стаг вузо, я и даьхни дац. ТӀаккха цхьаммо Делан шен дуьхьа иза цунна тӀера иза цхьаммо и яа хӀума елча, кхечу стага елча, أجزأ, иза кхачам бийр бу, масалан. Цунна уллерчо ца елча, ца кхаьбча и марха, я цу стеган даьхнинах хӀума йисина яцахь, хӀора мархана тӀера цхьацца стаг вузо. Муьлхха а стага цунна тӀера цхьа стаг, хӀора мархана дуьхьал стаг вузвича, тӀаккха а тӀера дер ду цунна, кхочуш хир ду цунна иза. وإن لم يتبرع أحد عنه فأمره إلى الله تعالى. ТӀаккха и цхьаммо цунна тӀера сагӀина и миска стаг вузош вацахь, тӀаккха цунна болх АллахӀан карахь бу. Масалан, кхузахь хьадогӀуш долу ши-ши рагӀехь хӀума ду, стаг велла, масалан, цунна тӀехь мархаш долуш, фарз тӀекхаба дезаш. Ткъа цунна уллера, цунна гергарчо цунна веллис тӀекхобур ду. Цо тӀе ца кхобехь, цу велла стеган даьхнинах, бух дисина долу даьхнинах, хӀора мархана дуьхьал цхьацца миска стаг вузор ву цунна даьхни юкъе. Нагахь санна цунна даьхни а дацахь, цунна веллис кхобуш дацахь, цунна даьхни а дацахь, тӀаккха муьлхха а стаг, бусулба стага Делан шен дуьхьа аьлла, цунна тӀера цхьацца мархана дуьхьал стаг вузор ву. Ткъа иза вузош вацахь цхьаммо, тӀаккха цунна болх АллахӀан карахь бу, АллахӀа шена лаахь гечдан, шена ца лаахь геч ца дан, иза АллахӀа къастор долуш ду. Иза гучудолу вайн кху хьадисехь. أنه لا فرق بين كون الصوم واجبا بالشرع كصوم رمضان أو واجبا بالنذر لعموم الحديث. ТӀаккха кху хьадисехь кхин а вайн гучудолу-кх, окху дуьйцуш дерш къаьстина Рамадан бутт аьлла бутт бац кхузахь. Къаьстина Рамадан, я цунна къаьстина цо чӀагӀо йина, цунна тӀедоьжна долу фарз мархаш аьлла а дац кхузахь, хӀунда аьлча кху хьадисехь вайн хьагуш долу маьӀна вай хьалаьцча. Иштта кху хьадисехь вайн гучуболу пайданех ду-кх: إذا تعدد الأولياء صاموا جميعا حتى ينهوا ما على الميت. Масалан, цунна дуккха а бу гергара нах. Цунна гергара нах дуккха а бу, цунна тӀера и мархаш тӀекхаба йиш йолуш. ТӀаккха хӀораммо тӀекхобур ду-кх, массара а цунна тӀера кхобур ду мархаш, цу велла стеган тӀехь дисина долу и хӀума сихонца цара чекхдаккха йиш йолуш иза. Сихонца церца чекхдала йиш йолуш, цунна тӀехь дисина долу и фарзла марханаш. Ткъа иштта кху хьадисехь вайн гучудолу-кх: أنه إذا مات قبل التمكن من القضاء لم يصم الولي عنه لسقوطه عنه بعدم التمكين. Масалан, стаг ву, масалан, лазар кхетта ву и стаг. ТӀаккха цу мархи бутт ца кхабало цуьнга, и лазар совдала мега цуьнга. ТӀаккха и лазарах ша меттавеача тӀекхобур ду аьлла цунна дисина и мархаш, делахь оцу лазарах кхин меттаван хан ца тоош, цу лазарах дӀавелла иза. ТӀаккха цунна тӀера тӀекхаба оьшуш дац уьш боху, хӀунда аьлча цо шен аьтту ца баларца дӀаваьлла ву иза, мало а ца еш дӀаваьлла вац иза. Цунна тӀера тӀекхобур дац, хӀунда аьлча цо шен ницкъ кхоччург дина цо, цунна ницкъ ца кхаьчча уьш тӀекхаба. ТӀаккха цунна тӀера тӀекхобур дац иза. Иштта кху хьадисехь гучудолу-кх: أن القريب لا يقضي صوم التطوع عن ميته. Масалан, цунна стаг, гергара стаг велла, масалан, Суннат марханаш дуй, уьш цунна тӀера тӀекхобург дац, кхузахь дуьйцуш дерш фарз ду, суннаташ тӀекхобург дац. ТӀаккха делахь а хӀинца и мархаш ваджиб долуш долу мархаш тӀаьхьадисина велла-кх бусулба стаг. Цунна тӀера иштта тӀекхобур дуй, даций аьлла, Ӏелимнахана юкъахь къовсам баьлла хӀума ду хӀара. ТӀаккха и къовсам кхаа декъе бекъабелла Ӏелимнаха, тӀекхобур дуй, даций аьлла. Хьалхара дакъа, Ӏелимнаха аьлла: «لا يقضى عنه بحال», цхьанна агӀор тӀекхобур дац цу стагана тӀера иша. «لا في النذر ولا في الواجب بأصل الشرع، وهذا مذهب أبي حنيفة ومالك والشافعي في الجديد». ТӀаккха Абу Хьанифас, Маликса, ШафиӀис тӀаьххьара аьлла дош а, и цунна тӀекхобург дац, велла волу стагана, хӀунда аьлча цо шена йина йолу Ӏамал бен яц цунна аьлла, иштта дешнаш ду Ӏелимнехан. ТӀаккха шолгӀа агӀо хӀун бу Ӏелимнаха лаьцнарг: «يصام عنه النذر دون الواجب بأصل الشرع، وهذا مذهب الإمام أحمد وأبي عبيد الليث وإسحاق ونصره ابن القيم». ТӀаккха шолгӀа Ӏелимнехан ойла хӀун ю аьлча, цунна тӀекхобур ду аьлла Ӏелимнаха, цо чӀагӀо йина долу мархаш, цо нузар дина мархаш, масалан, вай масал далира-кх, Делан дуьхьа, масалан, кхо марха кхобур ма ду ас аьлла, цо АллахӀан чӀагӀо йинехь, иштта тӀекхобур ду цо. Делахь а Рамадан баттангахь долу мархаш тӀекхобург дац аьлла Ӏелимнаха. Рамадан баттахь долу мархаш тӀекхобург дац. Цо шена чӀагӀо а йина, ша шена тӀелаьцна долу мархаш тӀекхобур ду аьлла. И аьлларш имам Ахьмад ву, Абу Ӏубайд ал-Лайси ву, Исхьакъ ву, иштта Ибн Къаййим ву. ТӀаккха бусулба динехь, шариӀатехь цунна тӀедоьжна ваджибаш, цунна аслангахь, цо чӀагӀо ца йича а цунна тӀедоьжна долу, АллахӀа цунна тӀедожош долу мархаш кхобург дац, кхобур дац, амма цо ша чӀагӀо йина, ша шена тӀедожийна долу мархаш кхобур ду аьлла ду хӀара шолгӀа долу вай дуьйцуш долу имам Ахьмад, Абу Ӏубайд ал-Лайси, Исхьакъ, Ибн Къаййим цара хержна. ТӀаккха иштта кхоалгӀа дерг, Ӏелимнехан кхоалгӀа йолу ойла: «أنه يصام عن الميت النذر والواجب بأصل الشرع». ТӀаккха цо ша шена чӀагӀо йина тӀеийгинарш тӀекхобург ду, Рамадан баттахь цунна тӀедоьжнарш а тӀекхобур ду аьлла. وهو قول أبو ثور وأصحاب الحديث ونصره ابن حزم. Иштта хьадис Ӏелимнаха, Абу Саврса а, Ибн Хьазмаса а, иштта имам ШафиӀи мазхӀабехь болу, хьадис Ӏилмангахь болу цхьаболу Ӏелимнах, жамаӀато ила хаьржина дош ду хӀара. Цундела вайна хаийта дуьйцуш ду вай хӀара, къовсам болу хӀума ду хӀара, Ӏелимнахана юкъахь къовсам болуш хӀума ду хӀара. ТӀаккха иштта вай хӀара дуьйцуш долу жайнан маьӀна деш волу Ӏелим стаг ву, туладинарг хӀун ду аьлча, قضاء وليه عنه من باب الاستحباب عند جماهير العلماء ما عدا الظاهرية فقد أوجبوه. ТӀаккха хӀара жайна яздина вай дуьйцуш волу Ӏелим стаг ву хӀун боху, шена шен гергара стаг тӀехь мархаш долуш дӀаваьлча, цунна тӀера и тӀекхабар, иза истихьбабан ду иза. Цо и кхаьбча чӀогӀа дика хир долуш ду иза. Цо и кхаьбча чӀогӀа дика хир долуш ду иза аьлла, и туладина цо. Ваджиб дац цунна иза. Ца мегаш дац цунна иза, муха а цо и кхаьбча дика хир ду цунна аьлла, и туладина хӀокху Ӏелим стаго. ТӀаккха иштта имам Хьанбалит мазхӀабехь болу Ӏелимнаха хӀун аьлла: إن كان الميت خلف تركة وجب القضاء، وإلا استحب، وقالوا إن صام غير الوارث أجزأه. Имам Ахьмадан мазхӀабехь болчара хӀун аьлла? ТӀаккха, масалана, оцу велла волу стагана тӀехь мархаш далехь, цунна бух дисина даьхни а далехь, цунна шен, тӀаккха важиб хир ду, и даьхни царний цунна хӀора мархана тӀера цхьацца миска стаг вузавар аьлла, имам Ахьмад мазхӀабехь болчара. Нагахь санна цунна бух дисина даьхни дацахь, дика хир ду тӀекхаьббача аьлла. Цунна велис тӀекхаьбча дика хир ду аьлла. ТӀаккха кхин а хӀун аьлла имам Ахьмадан Ӏелимнаха, цуьнан мазхӀабехь болу Ӏелимнаха, нагахь санна верас воцуш, цунна верас а ца кхобуш, кхечу стага Дела шен дуьхьа аьлла, цунна тӀера тӀекхаьбча, иза кхачам хир бу аьлла. Иштта дуккха Ӏелимнехан дешнаш ду, тахана и велла стага цунна тӀехь марханаш долуш важиб дисина. Цунна тӀекхобур дуй, даций аьлла, гӀолехь дерг и тӀекхаба йиш елехь, аьтту балехь, цунна гергара стага тӀекхабар ду. Я цу стеге бух дисина даьхни далехь, цу даьхни тӀера хӀора а мархана дуьхьал цхьацца миска стаг вузавар ду. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.